Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama penatai aku. Ka merindang kita, ka becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi ke pagi tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita muling ba tusun ke 21. Enti nitih ke ati aku kemari aku ka nampung cherita muling tu ke kita. Tang meh nya meh bisi penanggul ba line internet kami. Dik kita ga meda kemari cherita gisang ke dek kenatai ka aku pun enda apus. Ya. Ba anak ati aku din ka dua iti meh cherita dek kenatai ka aku ba siti channel empat semua reti iya tang menda ulih. Ya. Au nyadi nya meh penanggul ke besai ke enda ulih diseliahka laban nya ukai penanggul ari kitai empu. Ari utai ke dikena kitai perengka tauka kereban ke dikena kitai becherita. Te enda ulih nama tu enda ngemendar kitai becherita meh baka nya. Au nyu pulai ngagai cherita kitai tu ngambi kena mayuh masau peluang kena ke bukai. Nyadi cherita muling ba tusun ke 20. Deleka ka aku naka Muling ke ngajar anak iya kedua iko, Anding enggau Balang. Balang tu ketuai, nyadi ketuai suba di Bun Gini. Iya ke biak di Bun Sengiang. Au Sengiang tu entua Muling nya. Laban anak betul amat besapit laki kedua suba. Nyadi dibagi iya nya. Nyadi kitai nemu manyi suba ngugi ke muling ni debai muling pulai ngagai apai iya gindi ke iya deh indai iya mula. Nyadi begulai dia uhh taja ke nya anak iya bisi dibagi beri ngagai apai iya kin siko. Nyadi iya ke ngajar muling ke ngajar anak iya dua iko tu ngayau taja pe nya sampal meh sida semenua nya debai. Kenu ko tang meh dua iko tu ke balat enda danjung iya. Maya ke niki rumah munsuh dua iko nya endang sigi dasuh iya dulu ngabas pengerapit rumah munsuh dua iko nya ga debai iya laban ka ngajar bekeni ko gaya meda berati ke rumah munsuh ke rapit tau ke enda. Enti rumah nya rapit bekeni chara niki ke iya ngalah ke nya. Aaa ambih utai nya dajar. Muling ngagai Balang enggau Anding. Kenu ko. Nya udah landik enda dua iko tu ke ngereja pengawa bekayau mulau ke nya. Rita dua iko tu ke landik ngereja utai baka nya. Kenu ko cherita nyau datai ba tuai rumah Lituk. Nemu kita tuai rumah lituk. Aaa dia meh asal aki kitai lipa ke pedih ati ngagai muling suba. Ingat kita nya. Asal iya ba rumah lituk dia. Nyau datai dia berita anak muling dua iko nya nyau udah tau enda danjung ayau. Nyadi kenu ko. Lipa tu tadi ninga rita nya bisi nyamai bisi enda meh nya ati iya dia. Nya udah gapai iya tegal kering anak tu nyu nunda ke ga iya ga malu enda kitai kitu ti baka nya deh tak nadai rita pia deh ko Lipa nyadi kenu ko Lipa tu suba laban ke enda jadi enggau manyi. Lalu enda bebini lipa tu suba kenu ko uhh. Sida Ugun, sida Belawing enggau bala ke bukai ba rumah nya bisi endar mati ka ngabas orang ke ba rumah sida Sengiang enggau rumah sida. Banyang din laban ka nemu anak Muling nya ke agi tegal kering eh ukai agi tegal nyau udah tegal kering pia deh ko laban berita nya nyau datai ba rumah sida lituk din. Nyadi maya nya empai meh sida ngabas kin laban angka empai ke bisi hari tang ati. Sida endang sigi udah ka. Maya ke ngayau deh kelaung ke belama ga sida tu. Enda kala deh bai. Udah lipa tu ke bisi ngaga hal enggau muling suba. Nadai deh bai sida nya ngayau. Enda nemu nama kebuah angka pedih ati ke nya kini. Kebuah enda madah ke orang ke rumah nya. Isa lipa engka enggai nyadi dipadah ke agi. Engka nya nemu bisi dia nemu nya nadai. Enda kitai nemu. Tang orang bukai lepa enda dipadah ke deh. Nya reti nya nyu sekayu rumah jai pamai baka nya ne pia ya. Em. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida lituk serumah din. Bansa sida kitai Iban empu nya. Diatu kitai nyu ngenang muling ke begulai ba rumah banjang dia nyau udah chukup pengelama. Nyadi iya pan nyau sakit bendar amat iya sakit. Kenu ko cherita, maya iya ke sakit nya penyelai iya, iya lalu ngasuh bini iya manyi nganchau tikai ba tengah ruai. Kenu ko iya. Nyadi nama deh nganchau tikai ba tengah ruai laban ke sakit bendar. Nyadi bala anak iya tau ke orang ke ari rumah Sengiang rumah bukai datai ke magang laban nemu iya sakit. Depadah ke magang. Nama agi deh tu ga raja berani sida ke dia. Ngai nyadi enda datai magang orang. Sida dia ngembuan pengirau ati laban enti siku raja berani udah tingkil. Tusah amat sida iya enti ditemu orang. Agi ga anak iya nya amat meh nya kering engka enda baka iya ai ke tumbuh atas dalah ke orang. Agi ga nya enda serumah nyau bebagi. Nya utai deka nangi ke sida tu. Lebuh maya muling ke sakit, orang udah datai nunga iya kiap magang, kenu ko. Nyadi muling ke sakit nyelai endar. Enti nitih ke enda raya iya sakit baka nya. Laban iya ke besakit nya tak berandau enggau orang manah-manah baka kitai tu, baka aku ke nusi cherita tu. Iya ke sakit. Becherita enggau ke engka semua bala sida datai dia ngajar sida iya, ngasuh sida begulai manah, ngasuh sida begempung. Enti bisi kereja ke berat, kita patut betulung, anang bedengki belaya enggau pangan diri. Ninga rita orang tu kering, orang tu tegal, enti bela bansa kitai nya chukup tau enggau kitai begulai, tau enggau kitai sejalai. Enti iya munsuh, bisi rita tegal kering baka nya, enti asai utai enda alah tau besaup ngena penemu kitai enti begulai begempung utai nya tau ulih kereja kitai enggau nyamai. Pia deka ajar muling nya. Ngagai semua sida ke bisi nunga iya ke sakit dia. Nya. Nyau mayuh meh jaku ajar iya. Bini iya tadi manyi. Kenu ko maya iya ke ngajar orang nya dia, tak nadai nyabak, nadai tusah ati laban enda enti nitih ke ukai sakit nya, jaku iya nya terang amat, manah amat maya ke ngajar munyi engku tu. Tak letup-letup munyi iya nadai nunjuk ke jaku diri ke sakit. Dini manyi ka nemu deh. Anak iya pia mega balang enggau anding. Ninga ka ajar dia orang bukai pen sama. Dini enda alit ati deh. Anti tu amat sakit. Enda patut jaku tu enda enda berubah pia deh ko. Angka melaban kereja berani pia deh ko. Udah ambih semua jaku ajar iya nya tadi. Kenu ko. Mata panas betul amat maya nya tak kena indik ke mayang deh tengah tengah kitai baka nya pukul 12 tengah hari enti baka kitai diatu deh enti ke mayang deh kena indik mata panas nyu bela bela ngudik baka nya pukul 12 tengah hari dia meh muling lalu madah kediri mati mupuk aku pia deh ku muling iya pen tadi lalu ngunyul kediri lalu nadai enseput agi peda sida nya baru sida iya nyabak nya meda muling nya tak nadai enseput agi nyelai pemati muling tu tak ngenyit alit magang ati orang dia regas amat bejaku berandau tak madah empu mati lalu mati nyamai endar. Pemati iya tu. Kenu ko cherita. Ooh sida iya ke nyengai dia tan naka penusah ati. Ditinggal ke raja berani udah mati. Nadai meh nya. Pengawa kitai tu munsuh menua kitai tu agi mayuh amat. Muling tu iya ke ditemu orang tegal kering utai ke dikenangi ku orang nyudah ninggal kitai. Pia deh ko. Sida semenua dia ukai sida serumah aja tu. Sida semenua bekeni meh gaya kitai tu. Anti tak dikachau dalah ke munsuh ila. Di apai pia deh ko sebana. Nyadi kenu ko cherita. Manyi nyu bisi insak pansut. Nyabak ke muling tadi. Laban baka ke bula deh. Muling nya ke madah uhh madah diri sakit. Tak bejaku rega samat sekali temadah nemu mati amat mati nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya nyenggai muling nya dia. Lama sida nyenggai muling. Bisi iya setarang kenu ko lama amat tang penyelai. Maya sida ke nyenggai muling. Muling nadai berubah gamal iya. Tak nadai nadai bau mimit. Agi baka iya ke gali garing-garing tinduk baka nya. Kenu ko pemati muling tu. Dini ati enda alit enda. Nya. Nya nama da orang kelia endang sigi baka ngelama tu. Anti mati. Kenu ku cherita, kadang-kadang bisi orang beban kelungun dulu bai ke rumah. Kadang-kadang bisi orang bungkus enggau tikai kerupuk bai ke tanah din baru beban. Pia deh ko. Tang tu laban ke udah lama amat. Kenu ku cherita, sida iya lalu baum beban ngemai lungun nya bai ke rumah laban tu deh senggai lama deh setarang tu ka deh senggai kenu ko nya. Nyadi nama deh sida ke mansang beban penyelai utai ke deban sida iya. Besai diri tebelian deh tebang tak enda berasai sida iya ngeban tebelian nya kenu ko cherita utai nya lalu temu deban sida iya. Nyadi pia mega. Udah nya tembu deban baka baka ke agi tebal depan pansa bumbus enda kati ku kitai nyebut enda nyadi manah enda tembu manah tang utai ke dipantap sida nadai berasai mantap mantap nyu udah ngeruang nyu udah tembu baka iya sekali ka ngalus ke nyu bumbus enda ulih kena lungun nya. Nyadi nyu puas sida nguji baka nya utai nya enggai nyadi deban kelungun. Meda baka nya angka tu sigi ukai nasib ka belungun meh pia deh ko runding sida iya. Nyadi sida iya pulai ke rumah lalu enda ngemai lungun. Nyadi pulai sida enda bebai ke lungun deh meda pemayuh sida dia. Orang da rumah pun nanya laban sida ke beban tadi pen mayuh diri ga tubuh. Nai nih lungun ke ka deban kita deh pia. Uhh. Enggai nyadi da bai pulai. Enda nemu. Tak da pantap-pantap enda berasai baka ka temu sekali ka ngalus nyu bumbus. Bisi menua kali udah nguji tak bekenya belama. Angka kih tu sigi ukai orang ka belungun kadan iya ngachau kitai. Pia deko sida iya apu nyelai enda nemu utai nya amat nya. Pia ku orang ke derumah ga. Ih enda kami tu bula. Ukai nya baru ngema lungun. Berapa iko kitai ditu ke udah mati ngelama tu belungun meh. Nadai kala beketo utai ke nyadi. Angka akih tu ma ga orang raja berani ti ka ngachau ka nundi kitai. Pia deh ku sida iya. Puh anti beketo nadai ku enggau meh. Bai kitai enggau tikai kerupuk ke nya ila ke tanah nyadi din kitai bedaya ke iya maya ka numbak ke iya. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita udah meh lama nyenggai nya dia kira timpuh chukup sebulan setarang meh sida iya nyenggai dia sida iya lalu ngiga tikai kerupuk iya ke manah agi kena mungkus bangkai tudah muling tadi. Nyo tedambi ke bini iya mentikai kerupuk ke danyam iya empu ke manah. Bini muling tu suba pandai. Aku nemu menganyam tikai kerupuk. Anyam tunggal tikai kerupuk tu angkat satu tinggal satu. Nyamai nganyam nya nepia kita sapa kitai kena nemu. Nyadi bini muling tu nemu menganyam tau ukai pandai nya aja iya. Pandai anyam bebuah. Bini muling tu. Kenu ku orang keluar sigi enda pandai manyi tu. Nyo nama deh. Tedambi ke tikai kerupuk laban nya meh sigi kena orang mungkus bangkai ne. Iya meh sida iya ka ngatung muling. Pama diri kita nemu rangkal muling tu deh. Iya udah muka karung suba besai ukai baka iya agi perentung. Agi perentung suba ke pandak rerutu pendiau. Tang sekali tu iya ke udah nadai ngena karung tu nyau sigat iya peda deh. Besai rangkal iya tu. Sida iya ka ngatung sekali tak lempung ah. Asai ke nadai utai ke dikatung sida iya kia. Nya. Tak nadai isi asai iya. Enda nemu asai ngatung ba baju iya masai ke bekenya nya. Katung alit enda ati sida ngatung ngagai tikai kerupuk. Kenu ko. Nya nama deh tak balut sida iya meh bekenya. Lempung amat memuling tu pia deh ko. Kasih amat. Nyau mati. Nya nyadi tak dibungkus sida iya. Sida iya mansang ka ngemai bangkai muling nya ke pendam. Ngena tikai kerupuk ne tadi laban lungun ke enda ulih nyadi deban. Kenu ko sekali meh maya sida iya ke nurun ke tanah empai datai da pendam tu nurun ke tanah ngemai bangkai muling nya tikai kerupuk ne tadi debalut enggau nya. Tanchang orang manah meh. Tau dibiau keribut balai sida tau dipangka keribut balat amat. Balat ribut nya mangka ke sida iya kenu ko amat tak tebimbing tebimbing pejalai. Nadai entu ka nyadi da pegai desan tikai kerupuk enta deh bangkai muling nya. Nyau tebeleka desan sida iya. Sida iya tebimbing nyu rayal magang tang meh sida nadai tepangka. Nyadi nama deh. Bangkai muling ke ba tikai kerupuk tadi enggau ti tikai kerupuk nya kenu ko cherita tak dipuput keribut enda temu kini ke tunga tuju. Terebai nya sida iya pen nyu pepelik leka mata berati ke tikai kerupuk nya pama ga enggau bangkai-bangkai muling dalam nya dipuput keribut malat nya. Tang utai ke nyelai nyadi ribut ke ngempas ke sida tadi tak ngempas ke lebuh sida ke ngema ngesan bangkai muling. Nyadi udah ngelebus ari bangkai muling tikai kerupuk nya tadi lalu terebai ribut nadai muput ke sida iya agi temuput ke tikai kerupuk nya aja sampai tikai kerupuk enggau bangkai muling ke dalam nya enda temu dini tunga iya. Enggai nyadi sida iya nganjung nya ke pendam laban iya udah nadai temu enda temu agi terebai enda tepeda agi. Ukai tak dipuput keribut lalu labuh sepiak nya. Ukai ke nya. Tak ke atas kin terebai lalu ndai temu. Sida iya pan alit ati nikal ke rumah. Kenu ko cherita. Sida iya nikal ke rumah tang taja baka nya sida iya endang nangam ulit ngulit ke muling ke udah mati. Laban nya endang sigi adat orang kelia. Nyadi kenu ko aum tuai rumah. Dia maya ke ngulit. Laban tu siku ari Raja Berani enda tau ditempaya ke baka nya aja. Maya ke ngulit ke iya, pia deh ko. Nyadi ulit iya tadi selalu iya enti orang kelia deh utai ke ba tiang ulit ne enda sigi enti orang ke bisi chapak bisi pingai pingai. Nyadi ngia tu enda ko ukai pingai kena digantung ke dia. Anak jaguk ke digantung ke dia. Aku enda nemu di maya nya engka sigi udah bisi anak jaguk kitai enda nemu laban utai tu endang sigi bisi ke kelia. Nya nyadi ke pengeraja asal orang kelia. Tang kitai enda nemu dini sida bulih nya lah. Aku semina nitih utai ke dipadah ditu nyadi ulit iya ukai pingai digantung ba tambai digantung ba tambai ulit. Ukai pinggai, tak anak jaguk. Nyadi, ko tuai rumah sida iya dia. Sapa ke ngeranggal pantang ulit tu? Iya ka dukum enggau anak jaguk nya. Pia. Nyadi nya mega tuai rumah bisi ngeletak enti orang bisi ngeranggal adat. Tauka manyung bepantun nimang melanai lebuh maya ke ngulit nya bisi didinga nyawa sida ke munyi nya sengaja deh. Sida nya ka dibunuh laban enda bebasa ke raja berani. Tang enti utai nya dikereja sida iya dalam mimpi. Enda tang meka dukum ngena benda baka ke ulit ke digantung nya tadi. Ka ngenukar. Anak jaguk nya ukum iya. Enti nya nyadi dalam mimpi dukum ga. Nyadi kitai maya hari tu enti utai nya dalam mimpi enda dukum orang ke agi ngereja pengawa baka nya. Tang enti iya sengaja nya baru dukum. Nyadi nge sida tu kelia enti nya sengaja dibunuh debai laban chukup bebasa ke muling tu. Enti enda sengaja nya baru dukum. Ha baka nya ko ulit dikerandau ke tuai rumah sida kenu ko cherita. Nya nama deh udah ulit nya ditanggam semua sida dia amat ngulit meh. Semalam nya meh baru terubah iya malam nya sida iya ngulit kenu ko. Tang meh enda mukai-mukai malam nya mega. Bini iya, Manyi, lalu bisi mimpi betemu enggau laki iya, Muling, ke udah mati nya. Ih Manyi. Ibun manah anak tua nya nyadi anak tua nya Balang enggau Anding nya. Anti seduai nya ngayau mulau. Pama seduai nya begulai begempung. Nadai ngira munsuh ke tegal kering enda ngira utai ke baka nya. Sigi enda tan melaban seduai nya. Laban seduai nya sigi darah aku. Pengering enggau penegal seduai iya ka baka aku. Nyadi ngelama tu manyi aku nadai madah ke dek. Tauka orang bukai ke bisi begulai enggau aku ba rumah tauka ba menua kitai. Nyadi aku dek anang irau ulit kita nya asuh chabut tiang ulit badu kita ngulit. Aku enda mati. Aku dambi apai aku pulai ke panggau enti deka nemu aku tu meh lumpung manding laban penatai aku ngagai menua kita suba endang sigi dasuh apai aku keling. Nganyung mensia ke baruh hari ngambi ke bisi nyaga kita ke dudi hari pia lusa enti menua agi bisi kachau tauka munsuh bisi ka ngeregau kita. Nyadi utai ke dikereja aku udah chukup dua iko mensia ditanjung aku minta ampun aku nguna dek nganjung nya. Tang dek anang irau nama-nama utai ke ka dikereja. Anang irau sekali dek laban udah bisi dua iko mensia nya. Enda ibuh aku datai nulung dua iko nya udah chukup nyaga nguta menua kita. Anang anang tusah padah ke kita semenua. Nyadi aku tu enda pulai eh enda enda parai. Chabut aja. Tamai ulit kita nya pegila padah ngagai tuai rumah. Aku udah pulai ke Panggau laban apai aku madah timpuh aku enggau kita udah chukup. Pia deh ko Muling bejako enggau Manyi dalam mimpi. Nya udah iya ke mimpi iya dani tengah malam. Kenu ko nya baru iya malik kiwa malik kanan asai ke agi bisi meh Muling ngimbai iya dia. Iya penyabak ke. Panjung utai ke udah nyadi laki. Taja pai madah kediri enda mati, nya nadai enggau dia. Tusah mati. Nya. Iya dani tadi lalu ngerak entua iya. Kenu ku cherita, Gindi enggau Mula. Pia mega Balang degerak iya. Madah ke mimpi iya nya. Nya nya baru sida iya nemu. Patut meh. Ngelama tu begulai enggau kitai. Bangat nadai nyamai utai laban iya dikereja ke iya. Patut meh gamal nya bangat tak sigat amat. Nyu bekilat. Mua nyu perenching. Penegal nadai enu nyema. Pia deh ko. Sebana gini mula manyi. Ukai orang sengapa datai kitu. Nasib nya bisi nganyung mensia kitai. Tak orang panggau. Neh. Kitai enda kala meda orang panggau ku kitai. Nya nyau begulai enggau kitai. Neh. Tu nadai agi meda nya udah pulai. Tang nasib ga bisi orang ke danyung kitu begulai enggau kitai. Pia deh ko sida sebilik sebana nyadi tawas hari nya baru sida becherita ngagai tuai rumah. Becherita ngagai orang kulu kili madah ke enda nyadi. Ngulit ke Muling laban Muling tu ukai parai. Kenu ko cherita, iya pulai ke Panggau ngagai apai Keling kin. Laban timpuh iya ba menua kitai ke baru hari tu udah chukup. Nyadi iya lalu mulai kediri. Aa nya utai ke nyadi. Nyadi sida lalu madah ngagai rumah Sengiang nama deh kenu ko cherita tuai rumah Sengiang. Bisi meh nya tusah ati laban menantu iya ke nyu mati meh kenu iya ke nadai enggau kitai begulai mati meh nya. Kati ku enda deh. Tang ga ati iya gaga iya udah bisi turun orang Panggau. Sebilik enggau iya dia, Anding. Nya. Nyadi, orang rumah bukai udah nemu magang berita nya ke Muling ke udah nadai begulai enggau sida dia udah temu orang magang. Kenu ko cherita, nyadi orang ke rumah Lituk laban ninga rita Muling tu udah nadai agi. Kira mati ko sida iya. Haa. Nya sida ai nyepek iya. Nya raja berani sida udah nadai. Huh. Ila meh enda sida iya aja angkat neh. Kitai tu berita baka sida iya meh ila. Pia deh ko. Taja pe kitai tu enda memunsuh enda ngayau sida iya. Kitai ngepun kediri ga ngayau ila. Pia deh ko orang ke ba rumah lituk. Kenu ko enggai ke enda berita. Kebendar iya sida tu bansa kitai Iban tang sida malu alah rita nyadi sida tu enda bemunsuh kitai Iban semina lipa suba aja bemunsuh enggau Muling. Tang meh nya meh Muling udah temu sida iya nadai udah mati nyadi nadai agi murah kering tegal berani ba. Ba sida nya dia pia deko sida gaga sekali tu sida iya angkat. Pia deko nya suba nya sida muling kin aja ke berita benama. Nyadi diatu kitai peka mengangkat kediri ingat kita jako orang ke ba rumah lituk munsuh endang sigi agi bisi tang sida tu udah balat nang jako munyi nya. Nyadi peninga au cherita muling ba tusun ke 21 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 22 dinga kitai baru pegila. Nyadi minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngagai Panggau Pengingat Channel tauka Dian Lina Channel laban dua iti tu channel aku kedua-dua tau. Ngambika kita bela ampit ninga cherita ke dikenataika aku nengah dua channel aku nya. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.